dia lah, dia. Sama dia lah. Wan kok dengar ya Wan ya? Oke, siap. Mandi. Cek. Bang, alat tiup. Alat mandi. Tangan. Kali kah, ini biru. Cek. Cek. Satu. Cek satu dan tiga dicoba. Kereta padang nampai hati tak elok, kurang nanti darah tak sana, pada tak datang, malah mau bunyi mesinnya, kok islah tuan tarada, pandang langit di hari sanjung, hilang di balik bukit, asal mampu buang tinggi, kereta batu bara tak sium sampai baranti, tak bisa mau cinta di bawah orang yang marah. Di balik bukit, asal mampu buang tinggi. Kereta Solo, panyawi kereta padang, nampai hati tak elok, kurang nanti tinggal darah tak sana, barang pada tak malah po bunyi mesinnya, kok
puji cinta cinta dibawa orang dan pai di balik bukit aso mampu buang diri
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Jo wabarakatuh. bismillah kata dimulai segala puji bagi Allah, salawat dan salam diaturkan kepada Nabi, minta maaf kanan banyak. Bamulo jalur disiraan kana iku lari nambah pulun, bamulo kato disambahan disusun jari minta ampun. Mangko dihimpunlah salamnya sambah kepada nenek mama dan gadang basa batuah. Alim ulama cadiak pandai suluh bendang dalam nagari, bundo kanduang limpapeh rumah nang gadang dan buruk nan mudo dan arif budiman capek kaki ringan tangan. Sarato hadirin yang kami hormati baik tujuh penonton, seluruh penonton dimanapun berada pada saat kini ko. Iyo, kata orang indak basibak je basisia bukan bahinggo je babate dari ranah lapeh karantau dari ujung sampai ke pangka di lingkuang sambah kasadonyo. Di malam semalam kini kumaha? Iko acara wak Batamu kita balik di acara Marantang Cerita. Jadi malamku di sana awaklah memasuki penampilanan kampek komahna. Iya. Sebelumnya tanggal 3 baleh November Ada acara rabab. Dibuka jo rabab pasisia tanggal ampek balehnya. Salawat dulang. Salawat dulang sudah tuh 21. Yang kapetang. Kapetang jo salong dendang bagurau. Iya, salong Malam bagurau. kini awak tampilkan randai. Apa nama randainya? Singo Barantai. Singo Barantai kece maraja Iya. bahasa aku ha. Jadi Cindon acara aku terselenggara berkat Yo, Di itu sini? kok program program. fasilitasi budaya Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia tahun 2020 sudah itu didukung oleh program studi sastra Minangkabau Fakultas Ilmu Budaya Universitas Andalas. Didukung juga oleh Asosiasi Tradisi Lisan Sumatera Barat sudah tuh LPPM Universitas Andalas. Mitra media mitranya ada Talapau, ada Sudut Payakumbuh Sarato Antara Sumbar. Nah, libat dan daripada itu kepada dun sana yang menonton bisa menyaksikan acara Wako dalam rangka Marantang Cerita di Facebook, yaitu Kesanah Minangkabau Marantang Cerita sama Sumbar Sedunia. Kemudian dun sana juga bisa menyaksikan acara Wako di Instagram Sastra Minangkabau sama Marantang Cerita. Kemudian di YouTube Studio Minangkabau. Yo, jadi kok disangkuin di Marantang Curito malam kini yo puncaknya mana Marantang Curito maraja bahasa. Yang untuk acara pertunjukan kini puncaknya tapi besok masih ada lokakarya. Yo, masalahnya kapatang wak curito rabab, dendang bagora kalau ikut kui sebenarnya ada cerita di dalam pertunjukan wak ko. Jadi curito randai nak dibawaan malam ko judulnya kalau ndak salah Palito Alam Jo Kambang Bungo. Tunyo jadi di sana wak bisa sambil menonton-nonton. Jadi Pelito Alam Jo Kambang Bungo ko ni Pelito Alam ko nyo anak yatim Cindon. Sudah tuh. Anak yatim nyo Yo. pai marantau. Nyo minta izin ke mandenyo. Yo. Pai marantau ke daerah Tapan Indopuro. Kemudian di pasanan de mandenyo, pai lah mencari mama kandungnya. Yo. Yang lah lamo kabanyo lah menjadi rajo di sinan. Sudah tuh. Jadi dek nyo lah batunangan. Minta izin lah nyo ketunangannya banamo putih Kambang Bungo. Jadi selanjutnya sana baat cerita kok kita saksikan randai Singo Barantai. Selamat menikmati. Selamat menyaksikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, pucuk cimpago orang patahkan. Sairiang salam jo sambah, sambah lalu salam kembali, maaf jerilah kami mohonkan. Anak orang di tepi pantai membawa lukah sanjo hari-hari nan galok-galok tarang. Kami nak randai singo barantai di Lubuk Lintah, Kecamatan Kuranji, dalam daerah Kota Padang. Ampun beribu kali ampun, ampunkan kami nenek mamak, jari 10 kami susun, maaf jerilah kami minta. Sitawa tumbuh serumpun sinan palapah basi jontak, sekali gawa beribu ampun, maaf jerilah mak kami minta. Adapun pihak di kami nak randai banamu singo barantai, taniek dalam hati tak cinta di dalam kiro-kiro, taraso di hati nak mengatakan tak kilang di mata nak mencaliakan pambayi kauah salamoko. Kami tak tiang cerita randai nan banamu palito alam jo kambang bunga. Kok ijo mak sagakan juwo nak taguh palapahanau, kok buru mak dangakan juwo pambujak kami nan baimbau. Manolah ninyak sarto mamak cukup dun sanak jo sudaro. Eloklah randai di bawah tagak, bulia nak sanang penonton kita. Kando ampun baribu kali ampun, disusun jari nan 10
diunjamkan lutui nan duo, maaf jorila tolong barikan. Bukannya pandan kinari sajo, pandan tajamua di subarang. Bukannya badan kamari sajo, gadang mukasui nan kadi jalang. De agak sama so kini, mandekan Allah taujo, tantangan diri badan denai, ilmu balun pandapek balun, badan gadang dek rueh sajo. Kini baitu malah dek mande, bari izin denai bajalan, etan karanah tapan Indopuro. Iyo bana bak kato urang, karatau madang di hulu, babuah babungo balun, bia marantau bujang dahulu, di rumah paguno balun. Baa pandapek mande tentang itu. Nak kanduang palito alam, bajalan pulunan buyong sabut, rusuh rasonyo hati mande, mamang rasonyo kiro-kiro. Tapi samantang undek ba itu, kok kare juo hati buyong, mandenan indah kamalarang. Tapi nak, aduh sakite nantaraso, koklah sampai buyong dirantau, elok-elok di nagari urang. Nan tuwo dihormati, nan kete disayangi. Samu gadang lawan Mbak Iyo, ayah jo Mandela biasa kali. Aduh sabuah layu nak kandung, kola sampai buyong dirantau, carilah mama kandung buyong, nan banang bagala datuk Bandarosati. Konon kabanyo Allah jadi rajo di daerah Tapan Indopuro. Kini ba itu dek buyong, buyong kan Allah batunangan, iyo jo putih kambang bungu. Janji arek karangan sudah diasa kayu dibubui indak kamati. Korong nanjo kampung nan mamike jokati agam. Kambang bungu kato agak sapatah mulia salamai pulang jopai. Anjosa itu pasan dari mande pulang tasan buyuang. Mande kanduang nan baik budi, nan bijak bakato-kato, sagalo pasan dari mande den pacik den ganggam are. Sabarih indak kalupo, satitik indak kahilang. Sabalun hari tinggi bana, jaweklah salam mande katingga, denai bajalan hanyolai. Allah bajalan palito
adik kanduang kambang bungo, limpapeh rumah nan gadang, buah hati sandaran diri, pamenan mato siang jom malam. De agak sama sokini, adik kan Allah tahu jo, mamak lah lamo dek mahilang, nan banamo Abu Salim, bagala datuk Bandarosati. Kini baitu malah de adik bari izin denai bajalan, etan karanah tapan Indopuro, hendak mencari mamak kanduang. Baa pikiran adik tentang itu. Pandeh tuan palito alam, hendak dan sangko babang badarai juo malah kironya, hendak dan sangko badan bacarai juo malah kironya. Kita umpamo orang Melayu, tuan nan tagak di haluan, nenek nan duduk di kamudi, kita nan indah samalan, berpisah juo nan tak jadi. Kok lai jalai batu, lai dapet dan tayokan, tapi jalai daun talang, sialah orang menyudakan. Kau indak capo dalam rimbo, kok lai bangkalai baju, lai dapet dan sarayokan, tapi bangkalai kasih sayang, sialah orang menyudakan. Kau indak kita kebaduo, cemantung di Bukit Putui, jarajak di Tanah Taban, kamu pucuk menjulai lai, tampe bagantuang nalah putui, tampe bapijak nalah taban, kamanu badan nangadulai, nalai lagu tiang bajuku, cabi tasakui di ujung dahan. Ya Allah capui lah nyaku, pada menangguang kesakitan, padonya humbui biarlah pandi, padonya baban berdarai-darai, padonya hidup biarlah mati, padonya badan kebacarai. Adik kanduang kambang bungo, usah adik cameh bana, orang pancameh mati hanyut, orang panggamang mati jatuh. Si binjai bababan bungkua, putih nan mandi katapian, marapuang dia batu di lubuk, denai ndak kalupo jo janjian. Pinang sinawa balacak panuh, duo jo pinang kareh isi, hilang di nyao denai namuah, antah adik takui kamati. Jiko adoh purong nuri, ambiaklah padi nak rang ladang, isilah tabuang kaduonyo. Kok tak basuo mamak dicari, bumi hancur langit tapanggang, kita sansaro kaduonyo. Iyo sebuah lai dia kanduang, anak balam dia teh tunggu, mati tak tembak kanai dadonyo, di balik batang nilo nali, atuah marau masuk banda. Semalam dia mayat dalam kubur, datang malaikat nan batanyo, usah dia tanyo nan tabari, adik di dunia nan takana. Pahamlah adik tentang itu. Kalau itu kata tuan, rumitlah denai kemalarang, tapi samantang pun itu, kok sampai tuan dirantau orang, ingatlah janji nan takarang. Kok jania ayo orang rantau, usah diambil kamenuman. Kok tampak bungonan kambang, usah diambil kapamenan. Kini itu malah dek tuan, ikolah keganti balahan ini. Kabaka tuan di jalan, kapayong panji kakira, kaundang-undang kasarugo. Pahamlah tuan tentang itu. Kalau itu kata adik, sagalo pasan dari adik, dan pacik denganggam arek, sabari indak kalupo, satitik indak kahilang. Kok siang dipatungke, malam diambil kapangalang. Pulau Talam, Pulau Tarika,
ketiga pulau bantuak taji. Jaweklah salam adik katingga, denai bajalan hanyolai. Andeh, ya sama dago anak Raja Basah. Iya sebenarnya sedih ada. Awak mencari Ayo. laki tangan anak randai kau rasa kodako sini rasa Iya daram. Yo, Ya, li nak cabik kalian bawa ke orang gua ada mah. entahlah, tapi nampak alun lah. Alun lah. Alun lah. Ya. Iyalah, kau baca cerita dulu nak. Awak tanyalah dulu ke guru tua di sini Bante tunyo, dong. ha. Iya. Yo mencari awak ke belakang lo ya. Iya. Aku nyo ha Raja Basah. Pas sejarah lah awak seketek Iya. kan. Abah cindun kan nanya kau awak nanya kau. Tanya Raja Basah lo. Awak mencari cincinnya tadi jari tadi ya. Oh, iya. Ini lang pangana. Masih awak kah? Bapak ha? Bauda. Buddha, ni nak tahu lihat kau. Tanya awak cik dah. Ayo dah lah. Bapak guru tua lah. Selaku pelaku randai. Iya, Pak. Kira-kira nah salamo warandai ko baala gitu bak kece orang sejarah randai atau suka duka Sakit padih hanya membina randai ko bak kira-kira nak. iya apa menurut guru tua kira-kira kan Iya. Kalau untuk apa nak suka duka ya, Pak, dalam barandai itu banyak bana lika-liku ya. Cerita lah kak kami nak. Lai, nan sandangnya lai lo. Nan arok cameh wak lai lo. Arok cameh ada. Jadi ada nan struk ringan bagai wak dia mencari tingkah nak orang ko lai go. Alun mencari orang nan apa lai kan. Orang nan majak wak gitu. Iya. Dalam iyo beindaan kan itu. Jadi kira-kira baas kenalan nak mulu tahu lah. ande yo nak. Iya, nak mulu tahu dah kenalan nak mau cek lu ayah. Ya. Kalau namo Irwandi Galatan Basah. Tan Basah, Irwandi Tan Basah. Iya. Jadi Jabatannya di Singobarantai ko cindun ko guru tua ko guru cindun. tua. Ya. Jadi iko awak nio tahu bana sajak bilo Singobarantai ko adoh grup Sejarah rantai nyo. ya. Kalau sejarah Singobarantai, menurut cerita guru-guru kami yang terdahulu, perguruan Singobarantai ko lah adoh sejak zaman penjajahan. Woi, dah lama cindun. Jadi Ya. sempat vakum beberapa periode, yaitu zaman pergolakan PRRI dan PKI. Oh, zaman parang dulu. Sempat vakum, sudah tu diaktifkan balik pada tahun 98. 98 lah lagi. 98. Lah do awak nak. Sampai kini. Oh, masih Alhamdulillah, eksis. Masih eksis. Iya. Jadi kira-kira ya buat pituah dan tu ya nak. Iya. Jahit tapi bantah suji tapi kasu kecil orang mah. Jika dia raik pada asa kalau dikaji pada usu. Kira-kira randai ko baa sausu ko. Itu minta ditarang kepada anu cak. Guru tua. Kalau cerita tentang randai nak. Jadi suana bermacam versi randai ko menurut cerita orang-orang terdahulu. Randai ko sebenarnya basic dasar silek. Apapun kesenian yang ada di Minangkabau yang sifatnya gerak, basic dasarnya adalah silek. Randai ko sebenarnya iko muaro dari seluruh kesenian yang ada di Minangkabau. Wah, muaro kau masuk sado kau. Ya. Awak nata ada catat tu mana? Basic dasarnya silek. Jadi kok sedang barandai orang jangan mendek-dek kesenan. Padahal dong maka. Tabang kau kaki kau ya. Iya. Lanjutlah guru. Manyolo lah awak nak. Jadi kalau boleh awak magi definisi tentang randai. Iya. Randai itu adalah permainan tradisional anak danggari di Minangkabau yang memiliki 7 unsur di dalamnya. Yang pertama ada silek, yang kedua tari, yang ketiga dendang atau nyanyian tradisional Minangkabau, yang keempat musik, dan kelima naskah atau sastra, dan keenam teater atau drama, dan ketujuh artistik bahasa kini. Yo sedang elok bana marantang randai ko awak tampilkan di akhir marantang cerita mana sampai nyata kumpul saudara dah ada lah ya. Kulah muaro itu di terakhir tak ayo.
Lamuaro ko ya. Puhan bana kandak semalam Iya. ko nak. Jadi ba ceritanya sudah tuh lai. Randai ko berkembangnya ba kira-kira ko. Iya. Ya, menurut cerita nan tua-tua, pada awalnya Randai ko sebenarnya orang berjasile. Jadi ketika orang berjasile, perkumpulan atau sasaran sile itu sangat ditakuti dek kaum penjajah. Jadi untuk mengelabui kaum penjajah, mangko dibuatlah sile itu model menari. Mangko lahirlah pencak. Oh, Kan itu gitu. tuh. Iya. Jadi pada awalnya Randai ko randai baris nama. Orang babaris basile di bawah aba-aba tukang gore. Iya. Mereka tuh memainkan gerak pencak, silat dengan tangan kosong, bahkan ada pakai senjata, pakai pisau. Tapi di bawah aba-aba tukang gore. Mangkonyo setiap Randai itu dimulai dengan babaris. Kemudian pengembangannya dek rami anak murid. Kalau babaris kok tentu yang nanti mungko saya nak cari jadi dek gurunya. Ah, iya Di belakang tu nak nampak doh. Iya. Awak buat lah lingkaran bahannya. Oh. Jadi betul, dibuatlah ya. melingkar. Jadi sama mencadi seluruhnya. Iya. Ketika kaum penjajah datang, gerak tu diiringi lo jo nyanyi. Ya, Bah, jadi supaya orang kau tak kicuh, kau mengah orang kau. Kalau orang bersilek, Iya. kau berang kaum penjajah. Kan model itu. kelebihan orang awak ko kan yo saja dahulu nak. Anyo. Iya. Apa nama itu? Taimpi na dia teh atau Nah, pro na tak di duonya ndak Membagi makan sama aja. banyak nih Dot, tapi Aduh. lapian setek. Jadi sesudah Iya. masuk unsur cerita Randai itulah Iya. pengaruhi dunia barat. Toniel Balando. Iya. Nah, mulai teater masuk. Iya. Mangkoi dibuat lo lah cerita. Oh, gitu. Cerita dalam Randai itu diangkat dari kabar. Oh, iya. Nah itu dah guru tua. Ah. Ya sebelum cerita kau rentang panjang, Ya. awak tunggu lu kau ada nak lewat cek wah. Ada nak Ya, lagi lah lewat kau cek lah. Iya, Iya. pokok Iya. ada rally doang awak. Iya. Biapeknya. Iya. Oke, di sana babaliak kita kepada acara baliak yaitu acara Marantang Cerita. Iya. Yang pada hari kini ko adalah penampilan Randai. Yang Randai sebelumnya dari grup Randai Singo Singo Barantai. Barantai. Yang sebelumnya Pimpinannya ada Irwandi Tan Basam. iya. Jadi apa nama tan cerita kan lata putih tadi nak? Iya. Jadi nak sampai bana. Iya. Muka sui awak mungkin nan dosa nawanan mau nonton bapak kok pikir-pikir apa sudah kolai. Iya. Kadi langsung saya layar jebasa. Awak anu lah dulu masalahnya sebelum Randai ko dimulai kan awak tadi yang pendukung tadi itu yo beko adu sana awak kan bisa jo menyaksikan ikoko di Facebook ya barang banamo kesanah Minangkabau sama Marantang Cerita. Tuh kak Oke. kak ada dosana beko nan ka komen nan ka menyampaikan pesan silahkan di FB-nya Kasanah Minangkabau sudah tuh Marantang Curito sudah tuh Sumbar Sedunia atau lewat Instagram Marantang Curito Sastra Minangkabau. Kalau di YouTube-nya Studio Minangkabau. Sudah tuh acara ko adoh barakai fasilitasi budaya Kementerian Pendidikan Kebudayaan Republik Indonesia tahun 2020 sudah tuh didukung oleh program studi sastra Minangkabau Fakultas Ilmu Budaya Universitas Andalas. Asosiasi Tradisi Lisan Sumatera Barat sudah tuh LPPM Unan. Ada pula media mitranya Komara Jabasa, Iya. Otalapau, Sudut Payakumbuh, Sarato Antara Sumbar. Iya. Jadi Aduh ko Cindon. Ko ada komen-komen di sana awak yang lah menonton ko. yo Pertama ko banyak yang menonton Cindon. Banyak. Ko ada namanya Ana Roza, aku sama Woi, nonton ko. syukur lah, iya. Sudah tuh dari Betul. Agung
Panyalai. Mantap, tetap lestarikan budaya Minang. Iko karena Jawa nama muda kau Cindon. Iya. Sudah tu dari apa kau jeng bahasa canggih jeng tai apa kau? Pokoknya itulah. Obi ambo mana kau mah kece. Berarti jeng tai kau orang pandai jeng tie ada mau kau anak pandai apa cuaca dan Cino. Iya. T Y E apa cuaca itu? T Y E. Taye, nama itu. Dah lo terpandai apa cuaca? Sudah tu dari Ropi Tigu. Iya itu dek. Iko nya kok ya. Singo Barantai namanya. Sudah tu celai dari calik lah apa kok? Calik lah Pepe Ambo tu masih tak kena juga kostum randai. Masih pakai randai dojo anu nan tada ulung. Jadi itu nyo banyak komen-komen kok Cina. Sudah tu awak adnan kau tanyakan ke masa banyak juga. Banyak awak saksi lah randai kau acara cerita kau penasaran penonton awak yang ada di rumah kau. Jadi Pak, tadinya kan sedang kabar jalan pe barantau kok. Nangis nak ditinggal kok. Kan ibu, mana ibu nanti ya. Coba lah dek Raja Wasa. Ayolah Cindon. Dalam buana komen-komen Cindon. Awak lanjutlah karena ini. Ayo di sana kita saksikan balik Arandai Singo Barantai jo ceritonyo Kambang Bungo jo Palito Alam. Konyo. Aden banamu pandika cilik bujang nan genyang saja kete pancilo ayam pagi jupatang ciko dape ayam den cilo den jua den bau bambu ciko arilah malam den cari surau nan gadang den cari sudi nan lapang waden bakaruh sampai siang tiba kadiri badan denai tunjuk luruh kalengkiang bakai mului mani hati den kusua malua kawan sairing manggutiang dalam lipatan banci de urang nan kai sayang de urang nan kabacarai kini ba itu malah nan kailo dia den cari sobai nan kanduang nan banamu pandika gadang nan tinggal di bukit seguntang-untang basaba dulu orang banyak denai cari agak sebentar. Wah, kama kadang cari pajak gue.
Woi Pandeka Gadang. Woi Pandeka, di mana pajak kok Woi Pandeka Gadang. Woi, ada uang mah. Jang. Tanya Cik Jang. Di mana rumah Pandeka Gadang? Rumah Pandeka Gadang. Muka puyo aku nangok mah. Kurang banyak. Kurang gila dia mau tanya mah. Dia dulu mah. Jang. Tanya Cik Jang. Di mana rumah Pandeka Gadang? Orang sedang manuang aku anaknya enggak den. Lebih lanjut ke orang rumah. Rumah beli jembatan tu ah. Jembatan rumah. Beli jembatan celah. Ya. Tu beli yang dia. Ya. Pondok Kidai. Tu pondok Tiri sana. Kemana dia tunjukin baca pakak. Orang pakak sah dia nanya. Habislah dia cari surang. Oi Pandeka. Di mana Pandeka keluar lah. Ledak berani tunjukin tadi ya di mandi. Pandeka. Di mana you gua? Lama banget. Woi, suara orang ah. Mai kah? Woi! Pandeka kilik, mangang maharia di tengah malam. Kahili yang mairo andeta, kamudi yang majamkan tua. Sarupuang di orang gilo, nalapeh dari kungkuangan. Kini ba itu malah dewaang. Apa muka suyang datang kemari? Capek ang tarangan kapakeh denai. Buliah nak sanang dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Sobat juo kata denai. Danga dek sobat elok-elok. Puliah denai bari tarang. Hari Raba'a pukul 1 sadang dibuntak bayang-bayang. Denai mendapatkan kabar angin. Bawa sonyo anak rajo kalalu di siko. Rancak nan alang kapalang. Mambau ameh nan jo perak. Sarato pakaian nan jo bajunya. Ba'a pikiran Pandeka tentang itu. Usah ngulang 2 kali, maramang bulu kudua den mendengarkan. Aden nanindak marampok lai. Sabab ba'a deba itu umur aden alah bertambah tua. Aden nan takui masuk penjara, takui baguliang dalam tansi. Allah kajaleh itu doang. Woi Pandeka Gadang, kantui nan usang bok kelimun. Bini yang mati indah makan. Barasiah tampaknya kota Padang. Indah aduh, nak pastilah deh. Alah ya. Piti ya. Dia sedang nak dua piti lo ini kau kah? Tapi kau tetangku, kau kau baca ro kah? Deh. Pai indak, Ila mau bana baca aku. Pai. Pai ya. Bahasa nak. Pai bahasa nak. Piti kau bahasa nak kami. Pai je dah. Allah lah mau bana. Allah. Kalau bah itu kata Pandeka, den cuba jolah sakalinanku. Nak ulam pucuk manjulai, nak ayi pincuran tabi, di malabu kabarisi, di madurianan kalabe. Sabalun hari tinggi bana Pandeka, kita berjalan hanya lain. Kalau bah itu kata Pandeka, turikan malah badan nenai, nak dapat gitu banyak lah. Di ma tampe Pandeka. Jan kari-kari bana aku tahu ulang gua. Di ma tampe ceden. Balik tai itu ha. Onde. Pandeka kan tahu badan dan barik dia nak pandai berenang. Tabanam dan situ le mau Pandeka tanggung jawab. Tanang salah. Tanang salah. Jawab kesinan. Sange. Iyo. Dia pakai bidua tak? Iyo bidua sange. Sange. Oh sange. Mana tangan? Sange. Oi. Ayo kau. Gulu. Iko habidunya tampak orang tak ada dah. Ngek. Oi sange. How. Oi. How. Mahalah sange. Sange. Ngek. Oi. Ngek. Alah lama nak basuh je Pandeka ni. Lama mana kecik baca ke. Engak. Capek je lah. Mengapa Pandeka kasih ku? Pergi merampok. Pakai biduk sangit ke balik ni nak. Capek lah.
Iya. Ada, saudara. Kamu enggak. Lah. Capek lah. Di mana kau? Den, ada sebelah situ. Apa nikah sebelah situ? Lah. Dorong Panika, dorong. Angke Panika, angke. Tuh. Ayo Panika. Kalera. Jangan kaki. Sasak ngok dia mereka. Lah mambui mereka. Nak kata mambui ke bawah mambui ha. Alun parang ni dah penik. Iya mereka. Nek turu mereka. Tapi wak kemari ke mencari palito alam. Ada orang kan lalu kemari mereka. Ada itu loh. Dia nyuruh sikua. Dia sikua lalu kau mah. Jadi. Mereka mah. Situ. Deh. Ang ma. Ang ke macam tu. Allah. Ang kamari lu ang Cina na. Situ bang Woi pendekar. Siapa? Bayu gile ya. Mak Yunda. Iyo mah. Alau. Nak Woi, manalah wang nak rang mudo. Indah kau tahu wang jo kami. Bosonyo di daerahku kami nan bagoso. Hitam kata ni hitam, putih kata bajago. Mama juo kato denai mandanga kato mama tadi rusuh denai mandangakannya. Kini baitu malah dek mama bari izin denai bajalan etan karanah tapan Indopuro hendak mencari mama kanduang. Pahamlah mama tentang itu. Woi, baca ketek nan sirah hidung. Tantang mama nan ang sabun. Diampu kaki dan talataknya. Kini baitu malah dewa aku. Buka baju, buka sirawang. Haraton tinggal kasadonyo. Jika indak den balah hampe ke peluang. Mama juo kato denai tentang haratonan mama sabui lai den membawa sagalo sakete. Tapi samantang pun dek baitu kok mama tagak nak meminta denai nan indak ka membari. Kok mama tagak nak menyalang aden nan indak ka menyalangan. Kok mama tagak nak merampok langkahi dulu mai denai. Allah kajaleh itu dek mama. Woi pajak ketek nan sirah duang pandai puluang maja kami. Kok nak tak uang pada lado. Kok nak tentu dia ngasih ni garam. Ang buka langkang ni siko. Biar nak buka dah sebut dan di belakang. Perika dulu. Wah. Adil sekali. Banyak cepet tu. Lah. Awas. Bos. Tuh. Hai. Kanan-kanan ada najan ke patang. Awas mereka tampuk kamera mereka. Hai, kamari sikit. Oi.
Galak je baru lai. Dia lagak-lagak je. Dia mandi. Woi. Sakit apa? Pendekar. Pendekar. Woi pendekar. Elok. Ni. Pendekar. Macam tu. Aku ingat pendekar kini pendekar. Palun. Hei. Gua. Lama. Cari ambo. Kecik dan kau jual leka panti yang lo pajar. Cari ambo ya. Cari ambo. Ambo cari. Capek saya pendekar. Awas pendekar. Pendekar. Lagak pendekar semua. Ingat. Lagak nak pergi merampok tapi ingat. Woi, pajak ketek dan sirah hiduang. Jika pendekar kilik dah pergi angkalan. Tapi ada nalun lain. Iko nama-nama pendekar gadang. Kaki dan gadang Sarawak dan gadang. Latik kaki dan sabana kancang. Namuh memutuh batang pisang. Buka langkang di sini. Nak dan irian dari siku. Dia bergang. Lawan dan kawan dan wakang. Dia buat. Suruh sini pulang lagi. Cari dari jauh mereka. Dia tak kena dengan dia jambatan. Tu Hei. Yang maang jajok dan yang malengguk mereka mah. Dia mereka. Kurang lu gak bayu lu nyoh. Tantiang dia kepuak saya nak lagi tantiang kaki kancang. Babayu yang kepariang saya nak ada kaki yang kancang. Ayalah. Kakak tua pancabui angkui, pancabui bagus sadang tasangkui. Denai sabah usah disangkut takui. Namu manyosok kabui idui. Buat langkah mamak di sini dak deni dengan pulau di siko. Dia mereka. Manganda balik ya. Aki yang nilai. Ni Pendekar. Ada apa pendekar? Iyo. Oi. Dia pendekar. Cabai-cabai garaman itu. Keluar ginjal itu mereka. Hei. Wih. Sebenarnya apa jauh wah? Sau semua gile. Ui. Ui. Menggile pasti bisa Dia pendekar. Lucu pendekar. Ni. Cabai. Ni. Nak sanggup. Pendekar. Kame. Ni. Pendekar. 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 Ang tolonganlah Jang. Letak Jang. Yo, apa? Pisau gile Jang. Jang. Pendekar. Indah talur Jang. Angin lu kaki lu tu Wih pendekar. Mati yang. Pendekar. Wih pendekar. Masih duit pendekar. Masih duit. Bapak sama ni pendekar. Di mang. Sikwa mereka. Mati yang sinan leko. Sikwa ngate.
Ampunkan kami Naramudo. Aduh, ampun baribu kali ampun. Sagalo titah Naramudo. Kami turuti. Mama juo kato denai. Kurai taji pakan sinayan. Rami de urang sampai patang. Lah dari tadi denai katokan babuang sajo ka balakang. Kini baitu malah nan kailo. Iko harato sagalo sakite. Pandai-pandai mama membagi. Hati-hati mama membilah. Hati tungau samo dicacah. Hati gajah samo dilapah. Sabalun hari tinggi bana denai bajalan hanyolai. Oi nelato banyakan ruang urang banyamun alah bajalan dekan doang palito alam alah bajalan dekan doang palito alam. Lati bocan do de mama dagang tu kini lai di tapian de kandong nan malarangan sinan tabuka de kandong lai kato-kato. Ondeh putih nan baru tibo, nan Jombang baru datang. Bukannya denai hantu rimbo, denai ko manusia biasa. Pahamlah putih tentang itu. Hai manusia waang kironyo, adai mana na waang pakai, limbago mana na waang tuang. Lah nyato tapian nambah larangan, waang lalu lalang saja. Kok tahu di balana barampe, waang dikantong hidup ala kajalah itu waang. Ondeh putih kato denai, usah putih berang sajo. Urang pamberang capek tuo, danga dek putih pantun denai. Angku palo bajalan sanjo, urang padang mananam manggih. Lain pulo gadih disiko, batambah berang batambah manih. Duo pantun sairiang, batang galapuang dalam parak, sin antapawi kambiang ambo. Adiakan duang cubolah galak, buliah ndak sanang hati ambo. Usang ulang 2 kali. Maramang bulu kuda dan manangakan. Sungguh pun kai na ang bantua, lawak dilawi na ang hadang. Sungguh pun tanah na ang labua, angan ang mencinta bungonang kambang. Nak dua patun sairiang, kain batik lagi nyamara, dibalik urang setengah dawang. Sedangkan lawi idak baria, mangakok sampan kilo surang. Hah? Ondeh putih kato denai, kok lai dapet minum kopi, duduk bajuntai di pamatang. Kok lai dapet kandak di hati, biar tak jua sawah joladang. Usang ulang 2 kali, tantang harato dan sabui, maitam kebau di atas bukit, mamutia jawi di tengah padang. Lah sasak kambiang sakandang rumah, jua itu kasadonyo, halun lai kacokoi untuk kembali galak kakinan. Ala kajalah itu doang. Hah? Ondeh putih kato denai, usah kato di palancang bana, awa di kana akia indak. Kok balik hujan kalangi, putih jo nakasan saro. Kini baitu malah dek putih,
Kau tak lalu dandang di lawi, di darek dan tagakkan juo. Kau ndak ada lauk, kuciang dan dabi. Ndak ada kayu, janjang dan kapiang. Pahamlah putih tentang itu. Usah ulang 2 kali. Anak Bing Caca, anak Bing Cacau, anak singiang-ngiang rimbo, anak dan dapek di rumpun bulah. Kok lakek di jari dalam jangan kok tabak elok malah dipulangkan. Elok ang bacamin kau bangka mau. Kau ndak dong ku bangka mau bacamin malah angkat tapak kajinan ala kajalah itu doang. Wai putih kata denai, usah kau ulang 2 kali. Marokok dan pasisiri dan bawa bajuntai di pamatang. Kau tak taluk kau dan pakasih, si jundai lain nan ka datang. 5 purui 5 katuri, katigo jo 5 kambiang. Kau tak manurui kau mati, kau indak memanjek dindiang. Kini begitu malah nan ka elok, biar dan balik karimbo. Esok kita bertemu jo. Jangan dari siko. Oh, di sana menang kasadonya yang sedang menonton di rumah kini kok. Baca Cindun. Dek awak adun nan Iya. nanta karena apa pantun kok ha. Kayak apa? 5 purui, 5 katuri, katigo, jo 5 kambiang. Kau ndak menurut mati. Kau ndak memanjat dindiang. Entah sedang memanjat dindiang kini kau ndak. Kau ndak tahu. Sudah tu tadi ada dulu nak pecah or je basah. Oi. Kalau nan pecah. Dia lah pecah bola tu dia lah. Tanya-tanya lah. Nan mana pecah tadi kau lah. Aduh di siko ndak orangnya. Nama aja kau Cindun. Ya, nampak dah tadi dah. Nah itu dah Cindun. Sebelum itu tu Cindun awak ada agisnya dulu kau ada komen-komen tu sana gitu. Iya nah. Komennya Di sana kita dari Syahrial. Lestarikan budaya kita khususnya Randai. Mantap. Salam cie ke Pak Dr. Kanizar Chan. Tuntang Pak Kanizar Chan sedang menceliak. Tuntang Pak sedang menceliak. Salam Pak Chan. Sudah tuh komennya banyak nan gambar-gambar Raja Basah. Jadi gambar-gambar nama orang saya bacon. Ada dari Agus Wahyon P belakangnya. Oh iya. Tuh mantap. Aduh yo, orang banyanyi sambil mamaci apa kok maha. Ada pula jari nambah rapi, empu berapi bagi kok. Empu berapi-rapi kok rancak katanya. Ada jadi di sana awak kok Munzir Busnyah. Mantap Randai Singo Berantai. Kita jaga budaya kita. Kok untuk kita nambah sama kok Cindun. Awak jago budaya awak kok. RCTI oke. Kok membara. Mantap kok. Sedang membara gini Cindun Yang lain Cindun. Yang lain serentak aduh bantu kok
Lai boleh gabung cie kece Alfred P Alpha. Gabung lah nak. Oh, Kan boleh. lawak tadi. Si Asih boleh gabung ini kau maya. Aduh celai cindun kau tu sana awak kau. Yo. Assalamualaikum tu sana sadonyo. Selamat malam dari Payokumbuh. Aku dari Payokumbuh kau. Joni Piliang. Sudah tu celai dari Rizky Saputra Caniago. Salam dari anak rantau di Tangerang dan sekitarnya. Salam balik. Yo, selamat malam. Ya, salam balik ya. Jadi cindun sebelum nunggu cindun banyak aja tu tanya lah anak randai ku cindun. Yang mana tadi cindun? Pecah tadi tu ibu. Iya, yang mana tu tadi tu? Siapa pecah tadi tu? Ya, awak cari lah orang di cindun. Cari orang yang pecah tadi. Apa cerita tadi tu? Nak pecah kau. Tanya cik nama siapa kau? Nando. Oh, Nando. Nando ala baralamu ko barajaran dai nampak piang kupak-kupak kali mon cilik dah. Rawai ndong kah. Ala baralamu Nando barajaran dai ko. Saja itulah Pak. Lupa salah Pak. Sampai lupa kan? Sampai lupa saja belum mulai barandai. Hah? 3 hari ko lah baru. 3 hari. Atau saja kamu 3 hari nak. Itulah tapi itulah kayak kaki 3 hari baru ha. Deh yo sebenarnya. Yo koyo dek sebenarnya lupa tu. Awak carilah nak randai awak celai ko. Ana mo siya dia. Indra Pak. Indra. Oh, itu kadang-kadang tidak pecah tadi. pecah. Oh, Sarawak pecah nama ada ya. Allah baralamu raja. Allah lama Pak. Allah baralamu itu. Sejak bilo ya. Sejak SD. Ya sejak SD barangkali sejak. Kelas berapa kira tu? Kali 6 Pak. Oh, lah sejak. Tu Pak. Tadi ada lo Pandeka. Inyo mengaku kepala Pandeka. Inyo mengaku ketua tapi ngadu anak buah saya. Aja cindun ya. Tanya di cindun sini tahu. Iyo. Pandeka. Iya Pandeka kok. Iya. Lai sana Pandeka kok. Lai. Nampak aurat dia nampak tajongkang dek-dek kanai-kanai sipak. Tu apa cerita itu lu nak beramak tu. Pendeka malu-maluin macam cindun. Lai. Enggak lunak suruh pendeka, apa pendeka? Tadi kalian suruh dia pendeka cindun gini kau lunak mana suruh? Nak selena. Iya. Adik lah nampak aurat tadi mai kan tajongkang tadi mah. Nampak aurat masuk lo suk TV. Oi, apa ada. Iyo, tanya lah awak anak Raja Basah. Iko ko adik-adik barandai ko. Ado ndak nan barandai ko dilarang dek orang gae atau memang lai dibulihan se dek orang gae to. Malu lo nya ndak ada to nampak aurat. Agi mik cindun, agi mik. Allah nya rasa-rasa pun kira indah nak ada wa garanya nak. Terima kasih Cindun. Do barandai ko dilarang-larang dek emak, dek ayah atau dek siapa lah gitu ah. Namu ambo Farid Cindun. Oh Farid ya. Linda kan berang dek ayah Farid pelajaran dai. Alhamdulillah orang tua menyupport Pak. Oh, Bapak gitu. siapa? Iya. Mak. Alhamdulillah mak lainnya support dek orang tua mak. Wah, itu mantap tuh. Berarti mungkin orang tua Farid kok orang seni juga kok cindun. Ya. Dah boleh nak solat dah? Oh iya. Tapi kini kok cindun anak sekolah aku nyo main HP sampai pagi ya. Pada main HP biar jalan deh cindun. Biar agak mantap sih ya. Apa Farid? Mungkin ada sekitik pesan dari Farid mewakili kawan-kawan. Apa tuh? Jadi untuk kawan-kawan yang di rumah baik yang berada di khususnya Sumatera Barat Komae. Oh iya. Kami berharap kawan-kawan sadonyo bisa melestarikan budaya Minangkabau. Tuhnya tuh iya. Awak caliak kini Komae. Iya. Banyak anak-anak kita Allah lari dari jalannya mak. Iya. Mungkin untuk kami mewakili kawan-kawan sadonyo Komae. Iya. Mudah-mudahan generasi milenial ko semua ambo Komae. Mudah-mudahan sama-sama melestarikan budaya kita mak. Kok mati orang tutu gitu besok mak siai mak kemana dibawa adik gitu kok mak tuh sesuai itu mak sesuai benar itulah cita-cita Jadi dosa-dosa yang ada di rumah yang ada di ma pun macam lihat
Ikulah contoh generasi muda awak nan kamalanjuan tradisi awak ko. Amin. Jadi tujuan dak cindun biar ditampel lai dun sana awak lai nyo orang Minang mencintai budaya Minang. Walau nyo tinggal di bulan, walau tinggal di Matuari ya. Di Matuari orang nonton cindun. Minta awak itu dulu. Ya. Ya. Cindun tanya je lah itulah pemusik awak tu lah. Ya, masalah kalau indah aduh puluh pemusik. Ya. Tu Andai duit andai do cindun. Andai do kan aku nan merancak antalingo awak ko ha. Iya. Apa tanya dulu nak. Ya. Ka dia yang mana? Atas salah cindun lah mana enggak gagah jadi nama mani dia. Barangnya banyak sekali toko mah. Ba acara menokok sebanyak ikut tangan duonya nak. Yolah, tanya kenalan dulu Raja Basa. Yolah, dia inan manoko iko kuah apa namanya ko alat musik kenalan lawak dulu nak siapa namanya? Nama ambo Kevin. Kevin. Sejak bilu baraja manoko iko Kevin. Nah ayo kecil lah dulu ke sana apa nama alat musik ko? Iko nama alat musiknya talempong cinon. Talempong namanya Pin? Iya. Allah bara lamo kira-kira Kevin ko. Baraja aja talempong ko lama bana oyaan mak tadi. Ala sekitar 3 tahunan lah. Wih 3 tahun. 3 tahun saya tak itu pada dia mulai 10 tahun kan. Jadi kira-kira menurut pendapat ambo musik-musik tradisi ko hendaknya dilestarikan lah oleh generasi muda-muda kini ko. Oh betul. Samu pendapat masa sesuai itu mana jasa. Itu benar ya muka suik mah. Yo. Nyuadon acara merentang cerita ko de panitia awak ko. Ko tujuannya salah satu ko. Supaya kesenian awak ko tumbuh kembang. Indak mau biapih do. Sampai anak cucu besok nak. Awak tanya aja cerai cindun ko. Tukang nendang awak ko. Yo raso mandanga takah pitunang kecek si. Dado lah iya. Asal mau bersiapa ko badik lah. Badik. Masulu sekadang itu ka ibu tu ha. Bone cane. Ko Raja Basa nak balik kacik mantu emang. Anak mau siapa ko? Miftah. Miftah lah berapa umur ni ko? 9 balik. Tu kok 9 balik. 9 balik. Kalau lain tak saya saki 9 balik. Itulah masuk bonus semuanya. Bonus tu ya. Lah para lama Miftah ko berendang ko. Saja SD. Woi saja SD. Kini masih sekolah Miftah atau kuliah? Oh lah kuliah. Oi masya Allah. Jadi orang anak randai ku banyak juga anak kuliah nak. Iya lah kuliah kira. Kecoa kau masih kelas 2 SMP tadi ko. Iya. Raja Basa dek bakacik-kacian semua. Nanti sabarlah. Nama siapa? Mary. Mary bala bara lamo ko berja dendang ko. Dari SMP. Jadi Cindun. Apa beda rasa dek Mary baraja badendang yo baraja lagu-lagu populer misalnya kan anak-anak muda kini kan banyak pandai lagu populer tapi tidak bisa badendang nak. Kalau dek Mary rasanya beda. Kalau di dendang ada cengkok rato. Ada cengkok. Kalau di pop beda. Maraja cengkok tuh lay murah atau sari rasanya? Sari kira Raja Basa tapi bisa dek Mary nak. Iya nan sari itu nak kali pelajari Cindun kalau murah apa jalannya murahnya. Nan sari itu nak dikerja. Cindun, atuh lah ya kak kadang saya Cindun batu kak kandang aku Cindun Iya, tidak lo nampak pas kadang tu lah apa tu Cindun. Ya, atuh tanya lah Cindun siki Cindun siasat ya. Langkang bunyi tadi nak. Nah, dole emang gagah ruangan Cindun ya, harus karuntuh deh model kampus 9 skala Richter modelnya ya. Ayolah, kenalan lo dulu nak. Nama ambo Adit Cindun. Adit, ya Adit. Aditya. Kalau untuk main musik kira-kira ala lebih 3 tahun sampai 4 tahun lah. Kebetulan ambo jo salah satu mahasiswa dulu di Sastra Minangkabau ko. Oh mahasiswa, iya mantap. Promosi. Iya. Aku ada cik lagi bertanya, iku gandang kok kan gadang.
Iya. Kalau talempo kok kacik nak. Iya. Jadi dek gadang-gadang ko apa paralu puluh gadang badan orang menokok gadang ko. Tanya kadit kok nan kacik badannya lagi kolah bisa menokok gadang sakadang ko. Ba anu re adit. Sebenarnya kalau untuk jadi tukang gandang itu ndak lo harus tergantung postur lo Cindun. Iya. Orang guru bisa aja main gandang. Iya. Cuman kelebihannya kalau orang gadang badan lo, jadi powernya full lo gitu. Mungkin kira-kira udah itu Cindun. Coba lah Cindun bayangan gadang-gadang mangke orangnya ketek itu pamot dek le Cindun. Tiba di telepon ketek orang pamennya gadang itu terbalik ya Cindun. Iya, kira begitu. Tapi kalau bisa ayo gadang-gadang Cindun. Iya full power Cindun. Untuk menyandang ayo perlu juga gadang badan. Itu udah Cindun. Wak baca aja cile Cindun aku dulu komen-komen dari sana awak Cindun. Ledo jelai. Iya banyak lah Cindun. Tari lah aja bahasa. Magi mantap Ahlul Fikri. PSSB memang mantap. Mantap. PSSB kok aku Cindun. PSSB kok aku. Perguruan Seni Singobarantai kali ini Cindun. Mungkin iyo kan. Iya, PSSB mantap. Kok dulu celaya. Ya. Salam kenal Alfaid. Oh, kok Ondi mende. Dari mana tuh Cindun? Edi Suardi. Edi Sumardi menonton Cindun. Sudah tuh Feli. Lai bisa diundang kalau kami ada acara. Suai bana lah. Suai bana lah ya. Jadi randai ku untuk itu gini mah aku adol sasana anak barale. Ko ado nambe acara mah? Masune acara Ale Nagari. Sudah tuh besok ko acara reunian guys di sana ya. Ko ulang tahun guys ya. Sudah tuh ada lo celai. Alfa FP Alfa salam kenal di rantau di Palu. Dari jauh-jauh ada Sarawak nonton. Jauh di Palu lah ya. Aku ada Cinduna dari Malaysia aku Cinduna. Malaysia? Iya, orang awak di Malaysia. Sabana mantap. Kita karena kampung ibu-ibu teragak awak pula kampung aja. Aku lah dari Amerika pula Dedet Jos. Pakai Jos belakangnya. Pakai Jos belakangnya. Sudah tuh yo mantap mah. Sudah tuh ada nama kirim salam Cie Raja Basa. Kirim salam ke tukang dendang Cie. Anda tuan nan mah tukang dendang. Tahu na tukang dendang awak manih-manih deh. Aduh kirim salam sekali. Kirim nomor rekening sekali nah. Kirim biti kayak gua kayak ya. Iya salam ke salam sih kirim ya. Ya. Iyalah kalau donasi malam kini tidak perlu dor Raja Basa. Ya. Itu udah Cindun. Dek saking lama yo tahu Cindun aku penonton awak di rumah gua tadi mana teh kapal teh tang kayu tadi puncak gedung lah tahu Cina hanya nak menceliak rendai 5 Sundai lihat. Katigo jo 5 apa tadi? 5 kambiang. 5 kambiang. Ya. Konda manurik kan sejundai. Kalau ndak menjadi indiang. Balik. Iyo kolah kamu menjadi indiang kona nan. Awak mulai rendai balik ya. Nan putri nan gak sombong kayak tadi dak. Agak cangah-cangah waktu aku nyusana. Sakit hatinya balita alam lakan cace dasari lalu menuju Karimbo Rayo dagang bajalan lai surang saja dagang bajalan lai surang saja latih bocando diri raya duduk bamanuang lai masa itu sinantakana pengajiannya nan dituntutnya
menangis nak tengah malam. Aduh kok kusui nan dak selesai. Aduh kok karuh nan tak janiah. Dek anak tolong tarangkan, boleh anak sanang hati ayah. Ampunkan Denai, ayah kandung. Ampun beribu kali ampun. Tadi pagi Sari pai mandi, tetapi memang larangan. Di sinang basuh jurang muda, babaju buruk segala buruk. Karena beraya hati di sini dia tak cacat Sarah tetahin Nasari ayah Nak kanduang Sari hilang. Sajak dulu lah ayah hatokan, indak kau letak dalam peti. Kau buang saja ke belakang, rotan dirimbo nama laduangkan. Sajak dulu lah ayah katakan, indak kau simpan dalam hati, kau buang saja ke belakang. Kini badan kau jua nak menangguangkan. Kini baalah mengatakannya, hari nan sadang tengah malam, kemana ubek kaki to cari. Taleh kuranji sadang gagak bawa baranang ke tapian. Oi salamai kamariang tagak, aduh kato kaden sampaikan. Ampunkan Denai dek tuanku, ampun baribu kali ampun. Tuan tutuah dahan simaransi, baru rang ambiak kakilangan, pangilang saka jo manisan. Tuan bunuh ambo kamati, tuan juo nan kahilangan. Kato bananan dan sampaikan. Mandanga tuan maimbau, tasirok darah di dado, tapacak paluah di kanyang. Malamah sagalo pasandian. Apu kok garan nan tajadi. Dek tuan barilah tarang, buliah nak sanang dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Manolah waang bujang salamai, ang cali anak dan sakit kare. Kini yang den suruh den sarayo, mencari dukun pandai ube. Japui tak bau kini-kini. Alah kapaham tu dong. Kalau baitu kata tuan, sabalun hari tinggi bana. Denai Sugiro Bakaraju. Di batang kami malam jemai, jiko panyakin deh mamangko nyodape, tenang dun sana deh malai mandangakan. Selamai, cari dukun selamai yo. Lalu sedang lama tadi ya. Lama kali cari dukun pandai upe gua. Rasu pernah nggak sih nan?
Jalan nak tak kenal itu. Udah orang mah. Cuma tanya aja aku lu kalau tahu ah. Yuang. Oh Yuang. Yuang. Jawek lah Nak yo ada jawek. Di mana rumah dukun pandai ubek sekolah Yuang? Simpang Ampek tu mah. Ada lambai bidan. Tu bidan mah Yuang ingat je mah. Cari lihat Simpang Ampek bidan je. Kau dulu orang lihat galak-galak je. Dah. Tanya cik dah. Rumah dukun pandai ubek di mas kau dah. Rumah dukun pandai ubek. Oh, pandai ubek. Yo. Ubek jinan. Tu. Kanan tua. Yo. Kiri, belok kanan. Banyak belok emang. Mandi. Dan cari leh. Belok kiri, belok kanan. Belok kiri, belok kanan. Cari surang leh. Kau rumahmu deh mah. Hitam kalam rumahnya mah. Asuk kumayan bonyol ya. Iko mah. Assalamualaikum Nyak. Assalamualaikum. Oh Nyak. Yo, siapa tu? Kau awak Nyak. Siapa tu? Awak. Awak mana? Belakang tu tinggal Nyak. Dia boleh masuk Nyak. Dah yang, masuk dah yang. Tu boleh kuncing. Pintu aku kunci baru masuk aku Nyak. Dah kena ayam. Tilah, dia rusaklah pintu lah. Assalamualaikum. Le, sikit aku Nyak. Enggak payah sih Nyak. Khabar you. Ikut Nyak. Suruh adik Rajo mencari dukun pandai ubek. Anak Rajo sakit kareh Nyak. Anak Rajo sakit kareh. Anak aku dah. Anak Rajo. Yo Nyak awak lah mengicik nak. Dia terang. Mana itu? Agak golong manggolong sekali nangko. Golong nan sampai ke halaman. Tolong manolong Nyak sekali nangko. Jaso nendak kakak menyukukan. Yuang. Oh Yuang. Ada proyek Yuang. Ayam mari hilang. Hari malam lagi makan ayamnya tu. Oh, ada proyek Yuang. Apa proyek tu? Nak masuk 3M lah. Masuk. Pandai lah. Mengaku? Nak langsung pergi ke dah? Sekong lu. Langsung pergi lah. Kecil murah bubek orang ko. Dia masalah ko. Anak Rajo sakit kareh. Yo. Disuruh dia mencari dukun mandi ubek, Yo. Yo kayu sema. Dia ngerti yang cik dan. Lai. Tu apa sarai gini? Tu sarai nak. Lumpur dan sarai. Nak pergi dia. Sarainya. Daun jambak, daun jambu. Bare sakula. Siap pi terang aja deh wak. Bare sakula bitih tibu kan? Tiangang. Dima kadang cari orang mode koko. Lah, baik oleh. Pele kan? Lah bang mangan. Lah. Alah nyek lah. Suai lah. Lah. Yo. Senyak. Gimana lan Yuang? Taruh risiko. Lelonya pacik lah nyak kuah. Iya, cang-cang lah. Lihat kita nikah. Siku-siku. Mar mah Yuang. Jago-jago sopan santun saya. Oh, jadi. Istanu mah. Lah kanya. Capek lah. Lah. Salah. Iya nyak. Ampunkan denai dek tuanku. Ampun balik ampun. Rancak rumahnya. Ikutlah nyak pandai ubek. Bana tasarah ke tuanku. Rancak rumahnya. Manolah inyek pandai golong menggolonglah sekaliku digolong sampai kehilaman
Tolong manolonglah sakaliko. Jasuna nindak kaden lupakan. Inyak liye inyak pandangi. Anak denai sakit kare. Denai meminta pada inyak untuk mau be anak denai. Bana tasarah pakai inyak. Kalau itu kata tuanku, nak dan cuba malah sekali nangku. Bago. Oi. Bisa jadi bini ketiga ini anya. Batu jang. Oi. Nyak kan. Wih. Sehatnya. Sebenarnya jadi oh. Oi. Jadi Yo bari rumah. Ancalan ini ada dia. Tabang anak kalilawa, tabang mangsip-ngisip masuk amboy sekalian tawa, pai sekalian panaki. Ado efek edo yuang. Banyak. Nak taluk deh edo yuang. Dah taluk dah. Dah. Ambil air lah, ambil air lah. Kau barik ambil air lah. Capek lah. Kenapa ya? Tabang anak kalilawa, tabang mangsip-ngisip masuk amboy sekalian tawa, pai sekalian panaki. Indah juga yuang. Indah je dah nyak. Ambil yuang. Ah, tu ya kan kenyak tu. Awih deh. Jangan amin dulu lah, sakit yang. Yo. Elia ye mudia ye tabang mungo sekalipun. Pai sekalian panaki aye. Kawin joy ni habis suak. Batu nyak. Dan pancong perlu nyak nyak. Ang cik jang. Oh, nak yo kiro. Oh, lagi salah mantra yo. Yang sekali ko nak takluk cabut pada yang lari yang yo. Piti lu minta ni. Minta piti gini dulu. Kau lang selesai dah dua kau lah. Kau lah stik dua. Bat dek model kah? Ilia ia mudia ia tabang mungo sekalipun. Pai sekalian penyakit air. Kawin jo palito alam bisu. Kabur yo, kabur. Woi, kamang koi. Ande ya, nak talok dek sari doya. Dia sari cari ramu donantun. Allah berjalan sesari hilang baik mencari balito alam baik mencari balito alam iyo kadalam rimbarayo dagang berjalan surang saja dagang berjalan surang saja. Lemojo lambe dagang berjalan lati bocahando dirim borayo lati bocahando dirim borayo sinantabu palito alam tanang dun sana lay mandangakan tanang dun sana lay mandangakan
Ondeh tuan kato denai, mangakok tuan duduk bamanuang. Cikok babi dua usah badayuang, badayuang badai kok tibo. Cikok duduk usah bamanuang, bamanuang sansainan tibo. Rumah Minang tambah Sumara, sajak banyak wisata datang. Iyo jesia tuan taraga, mangkonyo duduk bamanuang surang. Dek tuan barilah tarang, buliah nak sanang dalam hati, sajuk dalam kiro-kiro. Ondeh putih kato denai, indak salah denai bamanuang. Putih ko banamo sari hilang, usah bujuk rayu ambo. Ambo ko orang dagang buruk, elok babalik putih pulang. Ondeh tuan kato denai, usah ba itu taruhnya papan, jawah talendo batang atai. Usah ba itu kato tuan, jawah taibo hati denai. Kini ba itu malah dek tuan, padoso ka Tuhan minta ampun, padoso ka manusia minta maaf. Pahamlah tuan tentang itu. Ondeh putih kato denai, orang Cino babaju satin, ala satin coklat pulo. Sudah kau hino dagang miskin, ala miskin mulare pulo. Indak ko ingek jo kato putih nan kapatang. Dek den lai alun lupo lai, elok babalik putih pulang. Ondeh tuan kato denai, kok tak namuah tuan memaafkan, muliah nak sanang pada hati tuan. Aduh hidui babutiah matu, biarlah mati babutiah tulang. Aduh hidui dene sansaru, biarlah nyawa kana melayang. Ondeh putih kato denai, gilo jo apo putih kini, mangkonyo nio membunuh diri. Indak tahu kojo rancak badan, usah turikan dayo setan, itu dilarang di agama. Biarlah putih dan bari maaf, elok babalik putih pulang. Kalau ba itu kata tuan, sananglah rasa dalam hati, sajak dalam kiro-kiro. Ondeh tuan kata denai, kok lai buliah denai batanyo, siako namo tuan, dimako dusun Jonagari. Dek tuan barilah tarang, buliah nak sanang dalam hati, sajak dalam kiro-kiro. Ondeh putih kato denai, kalau itu nan putih tanyakan, denai banamo palito alam, dari ranah sungai yang batu sangka, hanya sagitu dari denai, maklumlah putih tentang itu. Ondeh tuan kato denai, kok namo jo asa denai lah tahu, kok lai buliah denai pinta sakali lai, iyo jo denai tuan babaliak pulang. Ondeh putih kato denai, mangajo ambo putih nio pulang, kanlah nyato ambo orang dagang, orang buruk yatim pulo, indak kasamo jonan kayo, elok putih babaliak pulang. Ondeh tuan kato denai, lagu laga bunyi padati, sarek muatan manurun, nan gato babunyi juo. Kaluah kasa manahan hati, dibawa ti dua bakalimun, nan tuan takana juo. Kini denailah batamu jo tuan, denai dak namuah baca relai. Kalau ba itu kato putih, kok iyo ka putih bawa pulang, dululah putih malangkah, denai mairiang di balakang. Allah bajalan palito alam dua jadi sesari hilang tanah
Bandung Nandai di bawah duduk lain Nandai di bawah duduk lain Ampun kandenai ayah kanduang, ampun baribu kali ampun. Ayah tutuah dahan simaransi, barora ambiak kakilangan, pangilang saka jo manisan. Ayah bun kami kamati, ayah juo kahilangan, katobana sari sampaikan. Ikolah rang mudo tuyah, nak siang nak nyohari, buliah nak tarang nak nyobulan. Sugi siasek malah de ayah. Manolah buyong nak rang mudo bariasa den ai bakato bari luruh den ai batanyo sia ko namo galarang mudo bima kudusun jonagari siapu ayah sarato mande dek rang mudo tolong tarangkan bulia nak sanang dalam hati sajok di dalam pemikiran. Ampunkan denai dek tuanku, ampun baribu kali ampun. Kalau itu nan tuan tanyakan, denai banamo palito alam dari ranah sungai yang batu sangka. Mande banamo putih linduang bulan, ayah bagala datuk rajo batua. Hanya segitu dari denai, maklumlah tuan tentang itu. Onde, kamanakan denai malah kironyo. Manolah buyong pelito alam ikolah mama kandung buyong nan banamo Abu Salim bagala datuk Banerosati manolah upiak sari hilang kanlah jaleh tunyo kini bak raso pelito alamku iolah kamanakan ayah bawalah kakak upiak kate rumah agiah pakaian sapataga buliah nak nyolapeh ngilu Jepan yang alah katarang tu de upiak. Kalau ba itu kato ayah sugiro denai bakarajo manolah tuan palito alam molah kito kateh rumah. kami ke kota Padang singo barantai la tampe nyosana
yang di belakang sana Iyalah, ya sama padih randai sini. Nah, tapi dek awak dia nang taraso raja basah. Kira raja basah aku aktor belum kira Oh iya. Dek tuan kece awak tadi kemari awak pai mengecek-ngecek sih kira balik jadi aktor puluh Tahu lu langsung dari sini. Jadi raja basah. Aduh nang takana dek awak. Iya Cindun. Kan cerita tadi kan palito alamku pai marantau. Iya. Nyo pai marantau tuh kan minta izin ke maknya. Iya. Minta izin puluh kado padusi seorang tadi mah. Tunangannya. Tuh. Kambang bungo. Tuh acara lain. Putih kambang bungo. Tuh acara lain. Nah tunangan tadi acara lain. Tuh tinggal di kampung. Ndet wen. Tuh kapan tuh lagu-lagu bunyi pada tiku pak? Iya tuh balik Cindun. Sarik muatan ke manurun. Namun ganto bunyi juo. Kalau kasah mana hati. Di bawah tidur bakal limun. Namun Tuhan tekaya. Jadi nak jadi jo tunangan tuh dah. Hanya itu Macin Don. Pulau Talam, Pulau Tarika kecil tadi mah. Yo. Ketiga pulau batu taji. Kan balaki jadi tinggal udah kerantau mencari bini. Kan itu. Makati. Itu kan kecil awak saja Macin Don. Ya, jadi nyawa marantau tuh Macin Don. Iya, nah. Ndak itu deh Macin Don supaya pasti awak mintalah ke guru tua. Ayo ke guru tua lah minta aja kemari guru tua. Matan masa kasihku lah matan masa lu. Guru tua lah menarang agak lama cara ya. Jadi watanya tanyo awak rasa mungkin ada sana awak nang di rumah batanyo pulo nak nang di mana-mana menonton mungkin tanyo. Atuh ba ase nasib lain nan pajaman nih nan babaju kuning batinggan tadi tuh Mana cerita panjang lah Macin. Panjang cerita. Tapi dek maga wakatu. Onde. Pas di Pasingke kan mari itu. Kok di paturian mana barang panjang di Punta nanya sing. Tu bara malam wak barandai mau ka sampai cerita. Bara malam dek kan. Tadi kan palito alam ada kian mitenya. Allah basobok je mama sudah tu kira yang mencacek palito alam ko anak mama belum. Weh anak mama. Kamu rueh je buku. Akhirnya disitulah tak capai tujuan pelito alam tadi. Sesudah tu pelito alam ku nyawa balik ke kampung balik. Oh lai balik ke kampung. Dak ibu balik lah. Nama baju kuning tadi ibu mah kan dak balik ke kampung. Nah itu. Selendang lah nyoba. Oh tu nyoba paise lainnya. Kira lai balik ke kampung nak. Ba balik ya. Iya, balik balik juta alam. Kan lai tak sama. Habis balik tu. Tu yang japui Japui ya. Pokoknya mama el basuh nak. Ayolah tapi dia awak ko wak catat mana dua pantun ko sebenarnya itu gagah wak ulang dia tu sana awak dua tu yo marokok pasti sini bawa baju juntai ke tepa matang ko tak taluk depa kasih si jundai nang datang lima puri jo limau katuri katigo je limau kambiang kondak manuri kau mati kondak memanjat indiang dapet dia bisa wak satu lo berandai lain bagati ya iyalah. Ayolah Mak Jawasa terima kasih lah tampil malam kini. Allah menghibur di sana awak di mana-mana nak. Kalau nak salah Cindun. Nan pemusiknya pandai terempong oyak ke Cindun. Apa kira-kira tu? Iya. Lah. Ayolah. Bagati wagi musik terempong oyak je. Lagi je guru tua. Lagi selo ya. Penendang lega padi-padi jadi gandang boleh dit. Ya, abela lagu cik luar boleh nak taibur lo dusana awak yang sedang menonton gini ya. Yang ada di perantauan, ada di salam-salam kau dari Sulawesi, dari Kalimantan, dari Malaysia, dari Meksiko. Namanya si Mek tinggal di Siko. Sana awak namanya. Silakanlah pemusik. Di bestek lo. Ya, ada ketujuh saya lagu pokoknya happy. Pokoknya lagu-lagu ngobu-ngobu ni pada tiga bawa encik. Kenyang. Mau diarau kira.
singgah ke rumah si sultan muda, si sultan muda, singgah ke rumah si sultan muda, si sultan muda. Ya Habibi ala tanda ya Tuhan oi hati dan kanai kabaju kabaju hati dan kanai kabaju kabaju onde mande sansai badan onde mande sansai badan. Jadilah dun sanak kasadonyo yang sedang menonton di manapun barado. Yo, baik praktisi pancinto seni tradisi lisan Minangkabau, peneliti, akademisi, awak acara rangkaian acara Marantang Curito lah dimulai sejak tanggal 3 November petang Jumat malam. Yo, dimulai jo pertunjukan rabab. Ya, Sudah rabab. tuh Salawat dulang, uh, kemudian kapatang, ada salong dendang bagurau, dan kini ko barandai. Tapi acara ko? Tapi Cindun, acara ko ndak berakhir sampai di siko doh. Iya. Cuma yang pertunjukannya sampai rendai, kemudian besok hari Tanggal Senin. 25 ya? Enggak, besok hari Senin itu ada lokakarya. Tapi lewat Zoom ya? Iya, cuma ya lewat Zoom saja ya. Iya, Sudah tuh lokakarya. programku merupakan program fasilitasi budaya Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia tahun 2020. Iya. Didukung oleh program studi sastra Minangkabau, Fakultas Ilmu Budaya Universitas Andalas. Benar. Sudah tuh Asosiasi Tradisi Lisan Sumatera Barat. Iya, Sudah iya. tuh LPPM Universitas Andalas. Media mitranyo Ota Lampau, Sudut Payokumbuh Sarato Antara Sumbar. Jadi jangan lupa nak ikut loka karyanya di hari loka karya aku Cindun kau tanggal 23 kau yang jadi narasumbernya Pudensia sudah tuh Pak Suryadi. Kemudian Bapak Asanuddin, Bapak Sudarmoko. Lanjut tanggal 24-nya kepada Pak Esa Tegar Putra. Kemudian Doni Eros. Selanjutnya Jabatin Bangun sama Mbak M Fadli. Urang santiang-santiang saya nak jawasa. Inyo saya kasadolana ya. Ayolah ada sana di mana saya barado kami baduo konaan lama tiangan acara sampai hari baturi-turi kona. Mohon maaf kok ada kekurangan bak kata orang kacimpong paminan mandi rasian paminan lalu wali datu ananda duo. Kok kurang tajalan nih jo maaf saja kami atau uku aja jangko lah basu. Jadi kok talantong dek naik kok talendo dek turun ampun diminta kanan satu. Maaf kapadonan basamu. Sama banyak gitu kanan bayak sekali gawa baribu ampun malam kini desa dulu kok ada masuk di Sambuang Pulau Bar aja basa. Iya. Kita ucapkan terima kasih kepada penonton awak. Ate nama komentar-komentarnya yang positif. Kemudian wak tak lupa pula Cindun wak terima kasih atas terselenggaranya acara ko oleh untuk Bapak Dekan Bapak Dr. Hasanuddin. Dokter Hasanuddin, Dr. Hasanuddin. Dr. Hasanuddin. Iyalah. Terima kasih banyak Dusana Kasadonyo, Ambo Rejo Basa, mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas perhatian nama manusia tentu nak lebih dari kilaf jogawa. Iya. Kami berakhir dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabian.
nyawi kureta padang nampai hati tak elo urang nan tinggal darah